Zaga zagar mazé añára Rohingya musolman perecanit, ocántir mazé. Yíanottún hóbora hóborir mazé barbar fúnir, maincé hoór, añára Rohingya musolman Indiyar mazé zuún asé, úno beci ocántir mazé hoór. Añí Mufti Abu Huzaifa, añár koumoré añí kissú hotá hoibólla sair. Añí honó honíkiyattún thiañ kúzidde noó, mor koum. Añár hotágan fúniyoré amol goríba. Allah taalaye honó ekkán cánti ocánti honó koumoré der en hoódde óile, diyán wajá táke inor. Cánti ók, ocánti ók, beggín Allar torfóttun aiyé dé. Toi perecani ocántir diyán surot asé, ar noóile perecani, ocánti, musibot yían Allar torfóttu rahámot óibo, ar noóile Allar torfóttu yían azab óibo. Te añára azab adde rahámotoré keéngorí foriso goríyum? Yá baade añí yíano hoiyúm, azab adde musibotor mazé ki gorá foribó, yíano dahái diyúm. Te foila cúrur mazé honó ekkán musibot aiccé dé óile, perecani aiccé dé óile, yían ki Allar rahámot náki azab? Yíanoré foriso goríbar diyán surot asé. Rahámot óiye dé óile yíanor foriso óilde, honó ekkán musibot aiccé dé óile maincór dil norom óiye dé óile, maincór dil zodi norom óiye dé óile, Allar torof zodi manúic ruju goré dé óile, nomás zodi maincé foré dé óile, nomás uzu zodi tawajju diyé dé óile, Allar hañsé toba istigfar goré dé óile, yá baade góror mazé endilla zedún náki fuain cúain asé, beçiyain asé, beggúne zodi balek zedún asé, beggúne zodi Allar hañsé zodi toba istigfar goré dé óile, fañs wokto nomásor zodi dóri táikke dé óile, musibot yíanor mazé, yían Allar torfóttu ekkán rahámot, Allah taalaye koum íbar hálatoré bodolibo. Allaye ziyán náki musibot aiccé, yíanoré Allar rahámot banaiyóre, yían loiyóre Allah taala koum íbar hálatoré behétor banaibó. Koum íbar mustakbiloré Allah taala behétor fáisala goríbo. Yá baade musibot yían azab, otukkúnor mazé azab de yían ót faibó, zetukkúnor mazé honó ekkán musibot aái baade yó zodi koum íbar dil norom nó dé óile, koum íba zodi Allar torof ruju nó goré dé óile, zodi manúic íba zodi Allar hañsé toba istigfar nó goré dé óile, nó goré dé óile koum íba, nomás dua uzu zodi manúic úno tawajju nó dé dé óile, ódede agor dóil zodi gafilor mazé, gaflotor mazé zindigi haçai dé dé óile, yían Allar torfóttun dhoóñr ekkán azab koum íbar uore. Allah taalaye koum íbaré dóngco goríbo, koum íbaré Allah taala hálak goríbo musibot yíanor zoriya. Te etollá mor báiyain, ziyán ocánti perecani aiccé yíanor mazé fañs wokto nomásore mozbutir sáñte dóri táa foribó. Yá baade Allar hañsé toba istigfar gorát táa foribó. Istigfar zibá asé íbaré bec bec fora foribó. Íbar beci giya fozilot ókkol hádisor mazé aiccé. Endilla honó perecanit ocántir mazé bec bec dóijja nái, 100, 200, 300 dóijja nái. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. Íbaré bec bec forat táiba, fuaindóre forat diba, góror beçiyaindóre forat diba, nize yó foriba. Áitte, boite, uithte, zetukkúnot cómoi fai etukkúnot bec bec foriba, fañs wokto nomásore dóri táiba. Mor báiyain, Allah taala hálatoré bodoli dibo. Allah taala beci hára musibot yíanoré Allar rahámot banaiyóre honó ekkán mustakbilollá Allah taala behétor fáisala goríbo. Etollá mor báiyain, amol goríba, onora fañs wokto nomásore dóri táiba, nizor bou fuaindóre nomásor hókum goríba, nize yó fañs wokto nomás foriba, yá baade Allar hañsé istigfaroré bec bec goríba, yá baade fottí foros nomás baade baade onora enferadi zargín tete Allar hañsé toba yó goríba, Allar hañsé magiba, Allar hañsé kúziba, Allaye hálatoré bodoli dibo mor báiyain.